Wanji pamulangile Peter Wide nakumanya siwakoranira wanji ngano osyukhile omulilwana wowo omulomori nakhwelesela khenyakhano bacheni mwesa nabitsile mushombekhe lunakhu lwe shalelo khumukholo kwa Maria aha ngana winyukha oshinenga efuna yowo oshinenga esawu yone yimile khashinanga omugaga nga ate khuwunya esuya mumurwe ta ah, ah. Balebe ndi khumwenyako khunabanga khulomba DJ DJ khunabanga oshendesakho ah, DJ khushendeselemo kumwenyako banga omucheni omukhulu wabele nga natabula era khube nga khuwulila ah, e, e, akhukanikheyo anyalise khuba nga khushesakho omucheni omukhulu natabula busa ne mbalome ndi nywe mwesi nabitsile ah, mwakhola shilayi nabi balebe khumukholo ko washenywe ukhabanga ukhalala bukhalali ta wabula khumunamuna niwo khuni khurangilila ifesi yowo ili nishosho ye nisho shenesho nashiryo nabanga embile embuka yino nange umucheni umukhulu isabe khulindile anyalise khuba nga abashesakho nga kasambo wabirire ni family yewe ne ah, nisho shenesho papa khwabele nga khusima aso papa mukwabi ah, khasindalo e, balebe mwanyala e, papa nabyuma e, wanyala khuba nga wapila kenya khalayikho ate papa namusindalo nawe wanyala wambakho engabi yino wamba kumusindalo khuba nga inganiakho esi babandu mwesi babitsile khumukholo uh, kwomwana yuno umwana yuno enywenywe mumulanga kamasina makali nese mulanga endi malemu umwana malemu yuno balebenga nembabolele endi umwana yuno wafana mawe era nga nembabolele endi umwana yuno isambo ikomba khukhwimikha ano kumusindalo wachinyonyola tawe umwana ali nisambo indayi nabi mwana afukhama ne washesa era omwana yuno onyala waloma ori bakhana bakali nabi tsisambo tsatsiyenga tsishendela ne umwana yuno nga wamuloleleye wambasa ori ali khumyakha chekhale nomwana ashili busa wambasa bakhakyelema bekhale nomwana ashili busa era nasimile nabi khukhwitsiyikina mwaloma muri imbe umucheni umukhulu era khumukholo kwa malemu malemu bona wafunile owasho oli khutsa mutsu nenkulomba omanye ori mutsu mulimo tsingumi mutsu mulimo kamaya mulimo khukana mulimo lafu nenga nobe ngokana owasho uti ori newama khumufuna busa era murame murio singa mubanga mwafunile buwangafu bwositsana mwikhale khubulili bwenywe niye ali isi munyala mwakwalasila tsinsonga tsenyu e, wanyala ne ane nakhubira senyene tawe e, nabange nomba mungwanyi asoyitsa nawe obe nga oshetsakho e, balebe akhubone e, mwanyala nabi bali babitsile khumukholo kwa malemu muriena mwabene muli balayi e, balebe eh, nama khubona mumalemu wakhile kadali matsima malemu watwile bukhwale bulayi ko bona bibindu byesi washarerere warerere ibindu bikali nabi isese njebulilanga ne uwashase yuno anduya busa balebela isi khwabatsakamo yekhale sumanyile aboretse khumbona khari nga kukhu waluluma wabira busa nga shibuno shetsukhi eranga ku eranga uwashase yuno abakhupa khabale khwibati nga wapile khabale khwibati namanya endi uwashase awemikhile masanganzila alikhunanga era nase narura ndyo nabirira mumwanya ndyo natsa khwatiyana khwakwana mushifuba nenga nga mbawo shesi khukhola ta era khwalinda paka nga natsile mutsu mwewe ne khwabakho byesi khukhola era niyo omwana Edward umukhulu yuno balebengana mumanye muri mwatsiye mubukhwale mulimo khusomoza khukali iwewe malemu nga omusetsa wakhalayi nenga ali khulomana warafile bukula kametsi mugilasi urere mukhanwa nga wareye ametsi mugilasi mukhanwa kasita kama khulomana nomile kametsi iko nenga wakamilila ashilomana unashebulila wamutumile yelomo inywanywa lukana akhupe lina alirusemo nanga khupemo niwachirusamo nga nengubolele endi malemu kumila bukhwale mulimo bibindu bifana biri mulimo luchinji mwabamo chimemekha ne nasimile Balebe ne eh nywa nanywa efula ekhubabilisakho nga efwe etayi. Balebe efula yakwile namwe nolaku. Ifula yakwile ingolobe yapile yapile bunayo. Bukokho bwo mwana naye ngone yaluye busa. Hey, ifula yapa kametsi kawiyisa bunywenywe bunyole. Era esikhulomela ingokho yaramile busa ku. Era bari yasya kamalala khwawuliye bari ate etayi bari ilumino inayo. Papa we basya-wutsi balomele wayena e nashebuliye ilusisi ilutonyi balebe bari kamararara kapile bilyo bye babandu balebe mwilinde mwilinde silimu eh, nga nikhuloma nayo bulwaye bulikho bana papa we basya bari na e nawushebuli mwilinde corona balebe corona ashiliyo ku kwara emasiki era nayo ukhwibaya mwibaye ishindu ishindi balebe eh, khusaba mungono mwawuliye nenakhupila senyene ta nabire nibusiya eh, bubwana nayo ase obone mutonyi itsa oshese khuba nayo wetwa ati nimwitse ubone aso nilabeja nimwitse ubone mushese khubalebeya ase ubone weyamba Balebe mwabene muriena ese kamasina bananga bari Zurubabeli Edward ela ese niye umusoleli umukhulu munda ya papa ela nga indi ni kimyakha kabili na kirano indi mu P6 isi bakhwikalilawo abe ndi khutsa mu P7 nari baloma bari nga khwelileyo bari lundi mbe mu P6 ela nisoma mukhambasa muri nayila omukhasi tawe nenga nayingila imbalu mwanyala nabi ase ubone weyamba nawe mutonyi ubone. Balebe mwabene mure muli balayi kamasina kasi bananga bali mutonyi era sesa niyo londa Edward era nga nembabolele ndi ndi ni kimyakha 19 era nga na, na ndi mu form 5 era nga form 5 corona andi yanga ndi khutsa mu form 5 ya so ya nibyo byenebyo balume bashesa obusa bubole kamasina mwanyala. Thank you, God bless you when you are listening. Welabawe tsingabi nga mukhuwulilisa sola bejamba nawe kumuzindalo ukanikhekho. Balebe mwabene murye isese kamachina kache bananga balabeja isese niyo uhaba omushikha wa papa nga papa wafile ate sasa mayi angana nabi tawe nanga papa niyo ngana shashe nabi isese nabolela papa indi indi mayi abolela andishe mali ali uwa munoyo andalalekho lukesi lukesi lwesi namupa luyi walila basi papa wanuma ali kweli mawa anganilawo namuloma indi basi ali papa wanuma ali weshe mwana weshewe niyo waba omushikha Edward wakhufanaho tawe fana lise niyo omusala tawe basi mayi waloma ali Edward bali wafanana Hochebuneli basi mayi wa papa wa waloma mayi ali Edward afana hocha webuneli ebuneli niyo omusala namwese niyo omusala ali nikhufana ese namwe ali nikhufana hochawe iyo akhasi angowa ta basi sanga tolofaina waloma ali nenga situfu labeja niyo waba omushikha nga wandasho wafile basi se niyo omushikha wa papa. We bona lukumbafu ulu binanu byesi khukania bona khanjiliye mukhanwa wange ekate niko binanu byesi uli khuloma uri shina uli khasi lukumbafu silisa emunwayo bona khaleyele emunwa wange etsukhi. Wakhangomela omusikha wase tawe mwana nenyola ali khukanikha byesi akanikha byakhukanikha byo wabiyile mwana nga akanikhile shakanikha mulekhe iyo mwitsukhulu wase ela niyo oli nikhuba umusikha wase niyo buli shindu shase shositsana byokhuloma byoru wakanisa omwana we ukhelatsaka bandu wakhokhela omwana wase mubandu tawe. Nebyakhukanikha byo binani byenebyo paka abole nibyama byosana ufukilisa omwana khubola ebyama. Nebona bari nga abokanile khuswazila khumukholo khale unomele onetse ano tawe. Amba ni kumuzindalo kwenywekwo. Balebe abobo nibo umucheni umukhulu ne family yama khufunamo buwangafu ne khekhusubile khuri mwabawuliye era kumukholo nalomba DJ abe nga akhwongela kumwenya kwomwana Peter Waidiyu khutsye mumoni khubanga omugole naye akhurura. Aha manyesi yakoranila wanji ye.